Iha Tersa loron 9 fulan Marsu ne'e, membru KPK husi aldeia Kasanafar, suku Dare, munisípiu Dili, kaptura ema na'in 10 resin ne'ebé mak tenta dezvia husi ai-laran área Kasanafar atu liu ba munisípiu Aileu. Hafoin kaptura, KPK entrega ema sira-ne'e ba Polísia Eskuadra Vera Cruz, ne'ebé mak koloka iha área Kasanafar, hodi foti identidade kompletu ema sira-ne'e nian, no haruka sira fila fali mai Dili, tanba daudaun ne'e governu aplika hela serka sanitária, hodi bandu movimentu komunidade husi munisípiu seluk mai Dili, no husi Dili sai ba munisípiu seluk. Sampai Kamis horikalan hamutuk ho PNTL, servisu hamutuk. Ya, tuir buat ne'ebé ami haree observa, ohin realidade iha, balu tenta para atu liu husi dalan tikus duni, maibé ami informa ba PNTL para atu dada fali haruka sira fila. Ontem 10 ba leten iha. Ya, haruka fila fali de'it. Haruka fila, ya. Ita labele sai tan ona. Ami Kamis horikalan mai ne'e ami fahe ona xefe rua. Sai ba horikalan to'o fali dadeer ne'e, ne'e xefe ida, na'in haat, akompaña ho nia, ho PNTL sira, fahe fali kalan ne'e, loraik hodi halai fali mai ne'e, ami fahe ona fatin haat tan. Hamutuk iha ne'e na'in sia. Aleinde ne'e, segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo agradese ba estrutura KPK aldeia Kasanafar, suku Dare nian kontribuisaun hodi identifika no kaer ema sira-ne'e entrega ba polísia. Tanba ne'e mak ami PNTL husu ba maluk sira, sidadaun hotu-hotu ne'ebé hela iha Dili, a partir horikalan ne'e labele sai ona ba munisípiu. Kuandu sai, tenke ser iha autorizasaun formál husi Ministériu Interiór. Tenke ser iha guia de marcha. Utiliza guia de marcha ne'e, postu lima ne'ebé polísia, Komandante PNTL Munisípiu Dili koloka ne'e, sei fasilita para bele sai husi Dili ba munisípiu sira ne'ebé maka sira-nia guia de marcha ne'e destinadu ba. Ida-ne'e maka dalan loos, dalan legál, tuir lei haruka. Labele koko atu buka, para buka fali, la'o fali ai-laran, dalan sira ne'ebé maka bele fó perigu, tanba ne'e maka Komandu PNTL Munisípiu Dili, husi Komandante Distritu orienta, para ami koordena kedas ho autoridade lokál, liuliu KPK sira, inklui mós komunidade sira ne'ebé maka hela iha Kasanafar, ne'e mós hela iha Dare, hela iha Kolete sira-ne'e, para sidadaun sira ne'ebé maka atu bá foho maka kontra regras ne'e, komunika kedas ho polísia, polísia foti sira, komunika ho saúde para halo swab test ba sira, kuandu sira iha sintomas ba COVID nian, lori ba karantina, lori ba izolamentu. Sira ne'ebé maka la iha ne'e, ita foti medida katak sira la obedese ba regras Estadu nian. Daudaun ne'e membru KPK Kasanafar hamutuk na'in sia, ne'ebé mak fó apoiu seguransa hamutuk ho Polísia Eskuadra Vera Cruz, hodi kontrola movimentu komunidade entre fronteira Kasanafar Dili ho munisípiu Aileu. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.